Kardom, lasi non lomni kopi pusi video seme semar mepin ma lapen video seme van mepin ma pu a-reason abang seme dak than labi pini a-video along seme lapen laso video abang important nai video lo, kadokave atum seme ne follower lapen ne along support atum an seme nanglang un thorno kecheng kejut an seme. Lasi dak si important nai la chethan dui lapen kopi pusi ne seme video van-o-edetlo non lom. Lasi laso reason abang seme non dak so video along seme itum chethan dakpo. Lasi a-video le pangcheng thunang. Lasi first a-reason ma lalo ne pusi video seme van mede ma bang lalo. Lasi itum dak pini chethan alam de aphrang seme itum dak pini chethan ma ke lake Newton third law of motion alam de, kaike seme Newton third law of motion alam ma ke chethan verlo. Newton third law of motion alam kopi pusi ne, mane kaike seme so video chethan ver ma themne Newton third law of motions apini ma ke lake connections do, lake isi aerospace mate non ne si lambom ma pini along seme dak abang ke isi connection do. Athe mane penang atum si nang support dunde atum do, penang support atum seme do. Mo seme songbong along seme monit atum nang support de seme monit atum kabisas si seme do tahai. Athe penang atum abang ke mane monit atum hedi imagination ahormu ajak abang ke kabisas si seme dokok ti. Lasi labang ke choklo, bonseme itum dak pini chethan abang ke Newton third law of motion alam seme sasowet seme itum dak chethan nami. Lapen laso apot abang ke isi important pik anlo lake non physics charlibom atum seme lake kam vangpo lapen even though second year punon lapen kitap charlibom atum seme science ahin abang ke la physics ahin abang kam vangpo laso apot seme lapen ke kesar arleng atum seme kethek ding atum seme chini kenangsotlo ale longpo lapen even though for myself ne menhan seme ale dopo. Lasi itum dak non pini chethan nang ke asabet alam seme Newton third law of motion alam chethan nangpo, ladet si itum pangcheng thupo kopi reason si ne dak seme video seme van medet ti ma pu abang ke. Lasi Newton third law of motions kadokave atum seme charli longpo, science charli long atum ke lapen charli longle atum seme nangchinidun hurnon Newton third law of motions mane isi lake motions. Lasi itum Newton first law of motion, second law of motions lapen third law of motions itum along tinta motions do. Lasi songbong lapen seme itum dak very very important non dak abang ke Newton third law of motions alam si itum dak abang chethan nami. Lasi Newton third law of motions ke kopi pulo. Even though Newton third law of motions itum dak example, non itum dak Newton third law of motions alam de aphrang itum Newton first law of motion itum chini ma aphrang sene. Lasi Newton first law of motions along ka-mention ateng pen pulote isi ahormu dopo. Example isi football punon ma ajat ahormu seme isi along dokokpo. Example itum football en nang ma lalo isi football lo, football abang isi adim along bikoklo. Lasi so football along bikok pulote itum jongsi turte pulote so football abang ke damde. Lasi elong adim si doverji so football abang ke. Lasi lason thakthak si hedi inut monit abang turpo laso football aphan, lasi so force ateng pen alang ke turkon ma ajakong chipi, laso force ateng si halaso pu accelerations mate ball seme charting seme damji. Lasi sonlo mane Newton third law of motions la first law ma Newton first law of motions ating ni ba itum dak chini aphrang si pulo external force pusi son ma itum pulo velocity pulo. M ke mass lapen V ke velocity lo, lapen P abang ke things lo, lapen M abang ke mass lapen V abang ke velocity. Si velocity mane speed. Example itum Newton lake first law of motion lo, bonseme itum dak Newton third law of motion seme. Lasi Newton third law of motion lake very very important non dak itum so alam abang lalo. Mane Newton third law of motions abang lason de, mane arju pamekha non. Newton third law of motions pu along ke son ho. Mane isi a-ball dolo, football bikoklo. Lasi so football aphan itum turlo pulote laso a-force itum tur midi. Laso so force turlote so force pensi alang seme ajur damji. Lasi lason thakthak si itum along questions vang. Ante laso force itum turpo di ajur pu turpo, lasi so jur turlo seme so force abang kopi pusi laso ball abang kedam helo titi lo. Lapen laso force pi pusi mane kedam helo titi lo lapen ke amonit abang ke aphi chipen seme chirui det tilo. Amhe athe mane Newton third law of motion so ateng pulote ajat ahormu seme jongsi aphrang ingdoilo pulote lata force chingdoipo, lapu opposite directions dampo. Mane lapu damte lata pu chingdoipo. Yo lason jalo. Athe mane kopi apot lo mane ke monit abang ke example 40 kg an dokoklo. Lapen football abang ke lake 10 kg an ta lele. Lasi son thakthak si di mane itum along a-mass si di difference olang. Lasi so apotsi acceleration kedam seme difference dokoklo. Mane hala ke abang arjang munak lapu ardik munak pusi lapu itum ajur itum a-force seme itum abang chingdat detlo. Lasi a-ball abang chingdat ronglo. Lasi lasonlo, laso apotsi amonit abang dokoklo, lapen hala abang a-force damjulo. Example longle seme sonlo. Example itum cycle pen dampo, bonsitame chakka charti abangke la aber abangke la longle aphan ingdoi si itum nangphrang damlo. Bonsitame itum longle aphan ingdoi sitame lake apum the-o pirthe ke, laso apum the-o ajoine si la longle abangke ingdoi-un-edet si amen itum abangsi a-force mate aphrang damlo. Lasi lason thakthak si itum example telong dopo, telong pen itum kekaplo pulote itum along aphi chingdoi kang mati di keng-ik ta abangke. Laso apot abangke jahaz tame aphi chiru juipo, itum sitame aphrang nangjuipo. Lasi lason sitame a-force itum abangke mass hala abangke homan det pulo, itum along abang mane kardik a-weight sitame homan kai pusi lapu pu a-force sitame chingdap damlo. Lasi lason thakthak si itum along ship mane ekdom bhari bhari atelong along pen itum along angsong achilun pen saklok pusi pu itum damte laso telong along ingdoi-un-e di, itum chingdat rongpo. Yo lason thakthak si la football sitame isi itum along turlo te itum along mass itum ardik menak pusi a-ball abang chingdat rong, itum abang chingdamdetlo. Ladak lalo mainly ke latum dak Newton third law of motion abangke a-force hedi lapu pu chingdoi pusi dam. Lasi laso a-reason abang lalo. A-mass sitame equal nangpo lapen even though itum along hele bullet guli sitame dam dum li, guli sitame aphrang dam chot kali, lata aphi chingdoi tekang la, la chingdoidet si aphrang damji. Lasi laso force hedi la aphrang ko-an abang dam a-force, la-an a-force aphi sitame chingdoipo, lasi laso force aphi chingdoi abang la hele atum sitame aphrang archak nangkok ti la kangdoidoi hedi, lasi ke la guli a-force pulo, guli ko-an ma speed kedam. Laso force si aphi sitame chingdoipo. Bonsitame laso apot pi pusi la aphrang guli kedam kechat an speed abang itum along la aphi hele abang chingdoidetlo. Athe mane ke itum along dak mass abang difference olang pulo. Itum along mane hala kangdoi abangke pini ulo pulo la mane the-ulo lapen guli a-weight pen la hele a-weight difference olang. Lasi laso pusi lapu abang ingdoi sitame la-an a-force do-edetlo. Acceleration sitame low detlo lapen high abang hapu nangsi bisi high jetlo. Lasi lason thakthak si di vo sitame angsong kangnyarlo. Example vo angsong kangnyarlo sitame itum along matham tahai dak ke object ave ma ajat sitame ave, itne blank si angsong pusi kangnyar ya. Ko ante kosonsi kangnyarlo. Even though laso kangnyar dam sitame dak mane tomon dolo, laso tomon abangsi a-force mane aber pusi laso apot aphrang kangdoilo. Lasi aber jongsi itip ingdoilo te laso a-force kangdoi pusi opposite directions la angsong sitame dambomlo, lasonsi vo sitame ingnyarlo. Even though rocket asonlo, hala gas abang propulsions abang, gas abang bisi aber ingdoipo, laso force si kangdoipo aphrang abang. Mane lapu ingdoi te pu abang pachingdakpo, lasonsi chingdoi bomsi aphrang sitame damdamlo. Lasi mainly ba dak Newton third law of motions kenangsot pu reason abang lalo ne dak sitame video semar along sitame. Lasi laso a-force ajoine si kangnyar sitame kedamdamlo. Lasi even though non ason inghun along punon, sining along punon tomon along sitame a-force dokok tilo. Lasi Newton third law of motions abangke apply lo even though nohok along sitame. Lasi Newton third law of motions kachini kenangsot abang lalo, even though non vangbom exam atum sitame kam mai jat mai lake isi ke itum understanding chini kenangsotlo. Lasi Newton dak itum kitab charli atum mai chinipo Newton third law of motions, Newton first law of motion, Newton second law of motions, Newton third law of motions, Newton fourth law of motions sitame study pon longpo, bonsitame itum dak mainly bangso dam. Ante pi apot abang dak chini kenangsot abang lalo. Laso video abangke mane non ne sitame a-project sitame klembom lake Jetson 1 style si mane klembom-bomlo, even though ne computer along sitame try ponbomlo, lapen un-an sitame research kori ponbomlo. Lasi lason thakthak si di mane dopik an, every action has an equals and opposite reaction sitame pudetlo ladak Newton third law of motion sitame pi apot abangke ajat ahormu sitame action jongsi kedolo pute a-reaction sitame doveklo. Even though aphrang jongsi ingdoilo pute laso force abang aphi sitame dolo. Lasi laso apotsi ladak abangke pudetlo. Lalo kadokave sitame understand ma bujipo pusi ninglo. Lapen ne dak chethan nim ba video ba lalo pi apotsi ne sitame video sitame van-o-edetlo. Even though ne sitame hard working kori-o, ne sitame shop alongsi kam choklemdun, computer shop along sitame. Lasi ko-an ne mane time chelong-o-e, ne sitame ne mena sitame mane therak le lahai ke bonsitame ne mena sitame time chelong-o-e, non sitame bor-idunlo, poisa income mane tangka ne nangkok. Even though ne ke invest nangji ajat sitame, athe mane ke innovations lahai ahormu along abangke ke invest nangthe tangdo. Ko-an an ne totally si non Jetson 1 along ke invest nangsi 82 ma 84 lakhs an apoisa nangji. Yo la-an ke invest nanghan pute ne hard work kori nangkokpo, athe mane ne ta riches asopo pu tali, jat pu tali, business asopo pu tali, jat tali ne ta inut poor family pen. Laso ajoine si ne mena sitame bor-ipo nangkoklo, emena dream chepa-fulfill han sitame Karbi Anglong aphrang papon thekji han pen science pen inspire pon thekji han sitame ne mena sitame bor-ipo nangkoklo. Athe mane nowadays mane non along abangke nohok along sitame itum tangka abangke kenangsot. Lasi laso ajoine ajat ahormu le itum klem sitame tangka nangji. Laso ajoine si mene mena si chepaduk pon sitame apor abang la-an chelong oi de la mena puna che-invest thuri sitame. Athe mene ne la puna chepaduk khutji pu sitame ladak abang ke tangka nangkok. Laso ajoine la themne itum along Facebook, puno Instagram ma YouTube along sitame Karbi a-video pen ke itum along la-an views long-o-e, itum survive abang ke chetorok an. Even though ne penan a-YouTube along sitame research korilo itum Karbi Anglong pen sitame, athemne penan atum sitame iri laplo de, ka irilo. Hala ke-ong atum sitame, athemne itum along dak un-e ke survive sung-o. Lalo. Laso ajoine sitame ne mena si bor-i pon athemne ajo hem nanglerok si an kelak pu sitame ne mena sitame ladak research koriji, Jetson 1 kosonsi a-process build ji ma dam ni ma jat man jam lalo. Ne pu sitame kitap charli abang ne hang-o ajoine si non pu sitame chebor-i pon bomlo pen kaduk-et sitame kitap charli abang ke aning hang nangji pusi nening thelo lapen itum kitap helo, kenangsot lo thedak. Itum along si paphrang thekji pulote. Lasi kitap along do-an ahormu sitame ne mena mainly abang science si focus, mo sitame itum science chot kali, kaprek kaprek kitap along sitame itum charli nangji sitame itum along dak abang ke science si charli. Lasi science padevelop pusi ne mena abang ke isi a-aim kedo ajoine lo, lapen isi innovations ahin kepaphrang ni aphan si bor-i, mane futuristic ekdom science fiction ason hedi, eVTOL pu, electronic vertical take off and landing pusi non sitame ne focus bom lapen nangtum sitame sap sap sitame ne paklang pon bomji, lalo kabisas atum do tahai ma bisas atum sitame dolo, bonsitame lahai ke isi part of the life lo, lake bisas atum abang bisas te bompo. Bonsitame mena bisas thip lote choklo, lalo. Lasi mena kaike sitame strong minded do nangpo, un-an sitame itum bor-i pon nangpo. Lasi hope nangtum sitame understand ma bujipo pusi ning thelo la, laso pini Newton third law of motion sitame next abang itum abang thui abang ke itum along aerospace mate la aerodynamic a-force, aerodynamic a-blade, la wings lahai an sitame kosonsi dam ma sitame ne sitame dak explanation koripo according to mane science ateng pen sitame vanpo, lalo. Lasi hope nang un-an sitame laso video sitame share tha sitame Karbi Anglong atum aphan an sitame pachini nang lapen itum science sitame pachingthur pon nang lapen un-an sitame itum kecharli ahin paphrang pon nang. Even though science chot kali, politics, history, apunon lapen ajat a-subject sitame itum along bor-i pon nangpo. Lalo, pini a-video abang lalo, mo prai video chetong tha. Kardom.